sepuh, para ulama, para kiai anu hadir di majelis. Mudah-mudahan hadirna urang sadayana dicatat ku Allah hiji amal saleh anu ngadongkapkeun ridhona sareng maunahna, sehingga urang sadayana tingawit hirup di alam dunia dugi ka engke maut selalu dibapasi kalancaran kebahagiaan bagja dunia roh akhirat, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah. Enjing ayeuna urang tiasa ngariung di majelis dina kaayaan sehat walafiat. Urang cuang sareng-sareng ngaos kitab hikam. Bade tumaros ieu anu bade diaos matan hikam atanapi syarah hikam. Sarana wios rada lami wios upamanya syarah hikam anu dikarang ku Muhammad bin Ibrahim bin Abdillah bin Ibrahim ibnu Abbad an-Nabzi ar-Randi. Ari matan hikam anu dikarang ku Ibnu Athaillah Iskandari Mesir. Sami bae justru dina syarah aya langkung jembar penjelasanana ngagampilkeun urang memahami mung dina bahasa hikam namina ge bahasa hate. Jadi urang dina memahaminya kedah nganggo hate. Mudah-mudahan urang sadaya nu hadir dibapasi kajembaran hate, kabeningan hate, sehingga tiasa ngalap kaberkahan di tina ieu kitab. Hadirin rahimakumullah, urang cuang kawitan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah ar-Rahmani kang welas kelawan gede-gedene kawelasan, ar-Rahimi kang welas kelawan lembut-lembute kawelasan. Ieu makna nyandak tina keterangan bahwa Ar-Rahman Ar-Rahim itu dimaknai ziyadatul bina tatullu ala ziyadatil ma'na. Tapi aya anu masihan makna anu sejen mangga sami bae. Qala Daud sapa al-abdu kaulo al-faqiru kang butuh ilallahi ta'ala maring rahmati Allah ta'ala. Al-mu'tamidu kang tetanggenan fi ghufrani dzunubihi ing dalem den hampurane pira-pira dosane abad. Alallahi ing atase Allah. Siapa Muhammad bin Ibrahim tegese sa Syekh Muhammad bin Ibrahim Ibnu Abdillahi kang dadi putrane Abdullah, Ibnu Ibrahim kang dadi putrane Ibrahim, Ibnu Abbad an-Nabzi kang dadi putrane Abbad an-Nabzi ar-Randi. Randi itu daerah Spanyol. La tofa muga-muga paring kalembutan sapa Allah bihi kelawan sonnet
dauna alhamdulillah. Alhamdulillah tais kabeh puji gulai kangen Allah. Ayano mengamanaan alhamdulillah sini saya puji kang antu ini rukun kang papat sami bae bahwa puji-pujian anu aya di alam dunia itu kabeh milik hak milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang mah ulah GR mun di alam kubatur teh. Misalkan di alam pinter, di alam kasep, di alam naon. Iya naon ekone di kirangan sakedik. Sok aya nu ngalem ruh kasep. Ruh macam-macam jangkung, bodas. Jadi eta teh sabenerna nu dipuji teh lain urang tapi Gusti Allah. Sebab Allah anu ngadamel urang. Lamun urang ngalem padamelan eta sami sareng ngalem anu ngadamel. Misalkan meja ieu kurang di alam mejana alus eta teh hakikatna ngalem kanu ngadamel eta meja. Jadi teuing GR urang lamun di alam kubatur teh. Sebab anu berhak menerima pujian teu aya sanes kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab alam dunia ini kabeh ciptaan Gusti Allah. Nu indahna, nu anehna, nu gedena, nu lembutna, sadayana ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang teh mung saukur ngiring di alam. Jadi ketika orang merasa terpuji, merasa tersanjung zaman sum tersanjung kapur eta teh GR itu dia lamun orang di alam pinter padahal ada dibanding sareng ilmuna Allah komo dibanding sareng ilmuna Allah sareng ilmuna makhluk anu leuwih sapintereun ti urang ge terus jauh. Mana sadar we di alam kumaha oge insyaallah moal ngaruh. Malahan aya pepatah anu mengatakan bahwa naon eta teh semut mati di gula hati mati dipuja. Jadi hati itu ketika dipuja di alam itu justru malah mati. Mana ulah bangga di alam. Saur ulama mun tiasa mah jalma nu ngalem ka urang teh diawuran ku taneuh bae. Soalnya ngabunuh ka urang. Bener. Da lamun orang di alam ganteng kasep ya paling sakitu-kituna. Moal matak tambah kasep ieu. Di alam pinter moal matak tambah pinter. Di alam macem-macem teu aya manfaatna. Justru kapan orang bisa bertahan da terpengaruh tina aleman naon bae itu berarti tanda-tanda bahwa orang teh dewasa. Da ieu masalah aleman itu luar biasa. Reaksina luar biasa.
mana Allah Kanjeng Nabi omat-omat omat-omat ulah sampai merasa bangga ku di alam. Kanjeng Nabi ngadawuh, man takabbara wada'ahu Allah wa man tawaddu'a rafa'ahu Allah. Sing sajalmi sombong gara-gara di alam, maka ku Allah bakal dihinakan. Sabalikna kapan jalmi tawadhu justru diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, di dia aya semacam pergelutan bergelut antawis nalika orang ngalakonan hiji ibadah, terutama ayana keur ibadah usum ibadah haji. Nalika orang menuju ibadah haji, wah luar biasa pujian wae. Keur mangkatna di asunan, di rangkulan, di amplopan, tertitip doa. Seakan-akan kan bade mangkat haji itu geus naik ngadadak we pokona. Luhur. Sampai setiap orang kanu bade mangkat ka Mekah teh nungkeun didoakeun. Berarti mulia tah henteu itu teh. Mulia henteu? Mulia. Tapi awas, kemuliaan anu diterima ku urang gara-gara ibadah ku Allah diemutkeun ulah matak ngajadikeun sombong. Sebab kapan aya jalmi sombong wada'ahullah. Dawan Kanjeng Nabi. Man takabbara wada'ahullah. Sing saha jalmi sombong maka bakal direndahkan ku Allah. Sawangsungna wa man tawaddoa, sing saha jalmi tawaddo rafa'ahullah, maka bakal diangkat ku Allah. Mana kadang-kadang orang sok di persimpangan jalan. Di satu sisi Allah ngadawuhkeun, Kanjeng Nabi ngadawuhkeun betapa mulyana ibadah. Sing sajalmi angkat ka tanah suci, ieu mah contoh bae da ari sadaya ibadah mah sae. Sing sajalmi angkat ka tanah suci, maka naon? Maka sami sareng al-hajjul mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Sing sajalmi angkat ka tanah suci tuluy kenging haji mabrur, maka tak aya balasan kecuali surga. Surga itu luhur. Hese teu gampang ieu. Tapi nyatana kanu ka Mekah bakal kenging naon? Surga. Berarti kan luar biasa. Tu aya deui anu ngaluhuran derajatna jalmi anu hajina dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika ku Allah ku Kanjeng Nabi diumumkeun sakitu luhurna derajat jalmi angkat ka Mekah, justru urang teh ku Allah diomat-omat ulah ngarasa luhur. Hese tah hese teh.
ari tos diangkat ku Allah sisal jalmi ka Mekah luhur derajatna. Orang kan berarti milu kaluhur. Milu ngapung. Padahal can wayah eta teh. Komalom dia abring-abring ya Rabbi bil Mustafa, Masya Allah dia sunan, wah nangis kabeh. Seakan-akan salembur teh nangis kabeh gara-gara ditinggalkan ku urang. Aduh, berarti orang teh keur dibutuhkeun ku masyarakat. Ya, cek Allah ente ulah sombong. Lamun sombong justru diturunkan ku Allah. Mual jadi mangkat ka luhur. Surga itu kan di luhur. Handap itu di neraka. Angel dah angel. Tekaupnya. Ya Allah. Seperti nuka dua contohna tolabul ilmi. Orang titabi ngenci kalengkong dongkap ka ieu majelis diniatan milari ilmu. Sing saha jalmi milari ilmu wis luar biasa kemuliaan. Salah sawiasna hadis nyebatkeun man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu tariqan ilal jannah. Ya. Sing sajalmi nempuh hiji jalan niatna milari ilmu. Otomatis ilmu anu menurut Gusti Allah diridhoi. Maka ku Allah akan dimudahkan jalan menuju surga. Surga itu ente murah, Pak. Murah kumaha. Surga itu entos teu aya bandinganan di alam dunia. Kakara pahalana salat qobliyah subuh bae ge. Rakaatani qoblal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat samemeh subuh itu pahalana leuwih alus dibanding alam dunia saeusina. Urang mah boro-boro alam dunia saeusina. Kakara lamun sadesa we nu urang sadaya. Umpamana sadesa lengkong kamilik urang sadaya. Betapa beungharnanya. Anjuk ka tai-taina milik urang. Betapa beungharna. Itu kakara sadesa, ieu mah sadunya saeusina. Itu masih di bawah dibanding surga. Lu derajat nu sakitu luhurna, sakitu pentingna. Atuh saha anu teu bangga ku Allah dinaon disebutkeun gampang masuk surga. Tapi saur Allah kemuliaan ti Allah itu lain jang banggakeun. Sanes kanggo banggaan. Jadi di satu sisi Allah nyebatkeun bahwa surga itu mulia, terus ente bakal diberi surga, tapi di sabalihna sakadengan ti eta ulah dianggo banggaan. Lamun ku ente dianggo banggaan, ente moal jadi. Eta napakuran aleman. Jadi ukur kata-kata alam itu Masya Allah sana sederhana baik. Tapi hari orang pan kapan di alam ku batur wah banggana Masya Allah.
Tapi sebaliknya lamun di wadah ku batur nyewotna aing. Geus ngomong mentuk mitu aingna teh. Kieu-kieu ge kan gitunya. Ku saking teu terimana disebut rendah. Maka paling hese, paling angel nyaeta ibadah tawadhu. Tawadhu itu kumaha? Ari Allah cek Allah disebutkan mulia, memang mulia beneran cek Allah. Tapi orang teu merasa mulia. Sebab kalah kumaha ge orang tetap manusia biasa. Jadi merasa dirilah pang-pangna tahu diri. Puncakna ilmu itu tahu diri. Urang teh nyaho yen urang teh jalmi lemah, jalmi pohoan. Gampang terpikat karena maksiat, gampang tertarik karena maksiat, jauh karena taat. Dan memang ari ngaji hikmah kieu kuduna. Nata hate. Ternyata leuweung hate urang teh. Belegedegan. Mana ari tos nami-nami ngaji hikam orang alhamdulillah jadi diniatan naon nganasehatan diri sendiri. Jadi inti nama sanaos dawuhan Kanjeng Nabi, dawuhan Allah, dawuhan para ulama, betapa mulyana, betapa luhurna jalmi-jalmi anu saroleh, anu ahlul ilmi, eta teh nu nyebatkeun kitu mung Gusti Allah. Sudah, tos urusan Gusti Allah. Ari tugas urang kumaha? Tawadhu. Sana tawadu, tara mawa duit cenah. Abdi kita wadu bae tara mawa duit. Ya memang Masya Allah, tawadhu itu susah. Tawadhu itu kalau dimaknanya secara lugat, tawadoa. Wadoa itu rendah. Wadoa itu rendah. Lamun tawadoa merendahkan diri. Artinya merendahkan diri itu memposisikan diri kita itu rendah. Jadi rasakeun, bayangkeun dina jero hate bahwa urang teh saukur naon hamba Allah anu teu aya hargana kecuali ku Allah dihargakeun. Nah, Allah ngahargaan urang atanapi henteu itu terserah Allah. Saha nu terang. Kecuali urang geus memenuhi standar ulah kitu kudu kieu baru ku Allah diangkat. Nah, mana paling gampang supaya orang offset itu carana dan dina hati orang dibiasakan saayana. Dibiasakan saayana. Jadi saayana kumaha? Yang orang saayana we. Nalika orang sebagai bapak boga anak, itu kan berarti anak orang. Ya orang berperan sebagai bapak itu saayana namina. Bukan berarti nu dimaksud tawadhu itu nu jadi bapak terus jadi anak, itu henteu. Engke orang dongkap ke bumi, anak-anak sadaya anu terhormat, anu dimuliakeun ku Allah. Nggak terus nyosor, ya salah. Tawadhu itu menempatkan diri pada tempat saayana.
Lamun orang posisinya jadi kepala rumah tangga, ya jadilah posisi kepala rumah tangga yang baik. Ya bertanggung jawab. Nyaah ke anak, nyaah ke pemajikan. Ya gitu dan seterusnya. Itu namanya tawadhu. Yang tidak boleh itu kita berperilaku di atas posisi orang. Orang posisinya masyarakat biasa, tuluy gaya-gaya ulama, tuluy gaya-gaya pemimpin. Nah, sehingga perilaku orang, ucapan orang kadang-kadang offset, lewat garis. Mana orang kasring mawas diri itu naon namina teh tahu diri. Orang teh sebagai naon atuh, kapasitas orang teh sebagai apa? Dibiasakan orang menjalankan kapasitas orang sebagaimana mestinya. Orang di masyarakat bergaul jeung masyarakat pan ku Allah geus ditakdirkeun jadi jalma rendah, jalma tengah, tah eta urang ngalaksanakeun sakumaha mestina kapasitas urang. Itu namina tawadhu. Jadi teu ngajeleng, teu ngelompat kana derajat luhureun urang. Tah insyaallah insyaallah ku Allah dilindungan. Mana di setiap kitab, bahkan kitab Quran pun yang pertama kali diucapkan adalah alhamdulillah. Dina kitab Al-Quran pertama kan Fatihahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eta lamun dilenyepan di asupkeun kana jero hate eta saukur alhamdulillah ge tos luar biasa. Mana ketika kita sudah membaca alhamdulillah bahwa semuanya pujian yang ada pada diriku milik Engkau ya Allah, Rabbil alamin, yang menjadi Tuhan semesta alam. Terus kemudian sangkilang kitu ge Ar-Rahmanir Rahim, yang belas kasihan. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Terus menyinggung kiamat. Wah, itu lebih dahsyat deui. Yang menjadi raja pada hari kiamat. Maka setelah kita menyadari demikian, maka sadarlah sesadar-sadarnya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka hanya Engkau, kepada Engkau ya Allah, na'budu aku menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya Engkau aku minta tolong. Entos eta rendah-rendahna, pangrendah-rendahna lamun tos mengucapkeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tos naon-naon. Ku kituna manuhun kedua, ihdinas siratal mustaqim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ku kituna berilah aku petunjuk kepada ke jalan yang benar, jalan yang lurus. Teu bisa orang nepati jalan lurus kecuali atas hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu ihdinas siratal mustaqim. Siapa siratal mustaqim itu? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Yaitu jalannya orang-orang yang Engkau telah berikan nikmat kepada mereka. Siapa? Para anbiya, para ulama, para nabi, para ulama, para sholihin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, dan terakhir ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, selain orang-orang
jalannya orang-orang yang maghdub alaihim dan waladdallin dan orang yang tidak sesat. Itu menurut penafsiran ghairil maghdubi alaihim itu adalah orang-orang Yahudi, waladdallin dan orang-orang yang sesat itu adalah orang Nasrani. Maka di akhiran amin. Amin ay istajib doa. Dipikir orangnya masih jauh ngamalkan Fatihah nawe. Maka diulang-ulang sadinten sawengi 17 kali. Mana belajar maca Fatihah ka bener itu kunci surga. Lamun hayang masuk surga geura belajar Fatihah ka bener. Lamun ditanya hayang masuk surga, atuh hayang. Tapi Fatihahna teu bener. Ya jangan tanya nanti kalau di akhirat lawang tertutup untuk Anda. Ya Pak Satpam di surga nanti bilang, ya Satpam mah gagah ya. Anda tidak bisa masuk ke surga karena tidak ada jatah. Waduh, kumaha kira-kira? Mana belajarlah baca Fatihah, baca Quran. Dengan pertama kali membaca Fatihah, maka insya Allah dengan Anda belajar Fatihah yang benar, maka sama dengan Anda mendapatkan kunci masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Mana tadi? Al-munfaridi kang maha sendiri. Allah itu maha sendiri. Bil azamati kelawan sifat agung. Hanya Allah saja yang punya sifat agung. Berarti kita ndak. Wal jalali lan tegese agung. Al-mutawahhidi kang ijen suwiji. Munfarid mutawahhid hampir sama. Bistihqaqi nu'util kamali kelawan ngahaki itu berhak piro-piro sifat sempurna. Sifat-sifat sempurna itu hanya dimiliki oleh Gusti Allah. Tidak ada yang sempurna. Walaupun orang kasepna sealam dunia, aya jalmi nu kasepna separuh dunia yaitu Nabi Yusuf. Aya nu jalmi nu kasepna sealam dunia yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jigana kawas naon teuing lamun orang bisa ningalkeun wajahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mutanazzih Al-mutanazzihi kang bersih. Sifatna Allah al-mutanazzihi kang bersih. Anis syurakai saking piro-piro pepadan. Gak ada yang seperti Allah. Wan nuzara ilan tegesi piro-piro pepadan. Wal amsal ilan tegesi piro-piro pepadan. Sami bae. Al-muqaddasi kang den bersihaken. Ari pondok di Purwasari Al-Muqaddasi ta? Muqaddasah. Muqaddasah itu sifatnya Allah. Hanya Allah yang punya sifat muqaddas. Disucikan an simatil huduthi saking piro-piro tanda-tandane sifat anyar. Ciri-cirinya sifat anyar, sifat baru. Supaya namanya nyaingan Allah ditambahan
apalah Darul Muqaddas kata Nabi non. Kok semakin siang? Terserah itu. Minat taghayyuri, saking berubah. Oleh Allah itu tidak pernah berubah. Wal intiqali, dan pindah. Allah tidak pernah pindah. Tidak pernah berubah. Yang tukang berubah, tukang pindah itu kita. 5 tahun partena hejo. 5 tahun berikutnya ganti partena koneng. 5 tahun berikutnya ganti biru. Ganti berem. Sampai disebut kutu loncat. Gara-gara zaman Pak Harto ada hewan namanya kutu loncat. Memang aslinya kutu itu tidak bisa loncat. Hari kutu itu kan cicing gue ngajedog gue, tapi nyedot darah. Hari mah loncat-loncat, nyedot nanti loncat lon. Ayah apa istilah? Yang tidak bisa, yang tidak berubah dan tidak pindah itu hanya Allah. Wal ittisali, dan Allah tidak pernah nyambung. Wal infisali, dan pisah. Tidak ada sifat ittisal, tidak ada sifat infisal. Alimil ghaibi, kang maha tahu barang yang gaib. Barang yang gaib dari mata kita itu lebih banyak dan lebih besar dibanding yang kita lihat. Karena seluruh alam akhirat itu semuanya gaib. Tidak bisa kita lihat sebelum waktunya. Nanti kita akan bisa melihat ketika kita sudah nyampe waktu. Nah, mulainya alam akhirat itu bisa kita lihat ketika kita sudah meninggal. Ya. Meninggal dunia itu permulaan kita masuk alam akhirat. Maka disebutkan dalam sebuah hadis kalau tidak salah, An-nasu niyam, manusia itu pada sare. Di alam dunia padahal pada melek, tapi eta mah statusnya seperti sare. Ngan ke lamun geus paeh idza matu intabahu, mangka pada hudang. Begitu mati mereka hudang. An-nasu niyam, niyam itu pada sare itu semisal ngimpi. Orang di alam dunia teh siga ngimpi. Kata Allah, jannatun tajri min tahtihal anhar, dalam Al-Quran tuh. Nanti akan dikasih surga yang mana mengalir dari bawahnya al-anhar kali-kali. Terus banyak sekali sifat-sifat surga yang disebutkan dalam Al-Quran itu bocoran. Itu bocoran dari Allah kepada kita. Dan itu bocoran itu disesuaikan sareng pengetahuan kita. Kan katanya surga itu mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbil bashar. Sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga, dan tidak pernah dibayangkan oleh hati manapun. Tapi kenapa di dalam Al-Quran disebutkan jannatun tajri min tahtihal anhar? Itu penjelasan itu bocoran dari Allah.
dibocorkan kepada kita supaya apa? Supaya kita kabita yang cocok dengan pikiran kita. Nah, nanti kalau kita sudah mati, ya, sekarang itu kan baru bayang-bayang. Setelah mati nanti akan melihat nyata. Betapa hebatnya surga, betapa mulianya surga. Sampai kalau dijelas-jelaskan, kadang-kadang, na'udzubillah, kita kadang-kadang kurang pati percaya. Masa ngan masa baik. Ya memang surga itu tidak pernah ada di alam dunia. Itu kan baru cerita. Bahkan ada yang mengatakan bahwa di alam dunia kita hanya ditipu-tipu oleh para ulama. Dikasih cerita-cerita yang indah. Lah itu hatinya orang yang tertutup. Orang kalau hatinya tertutup, maka kata-kata Al-Quran tidak dipercaya. Kalau hati itu dibuka oleh Allah, ketika mendengar ajaran-ajaran Al-Quran, dauhan Quran, percaya. Tapi percayaan juga bermacam-macam. Ada yang tingkat 0, ada yang tingkat SD, ada yang tingkat SMP, ada yang tingkat SMA, dan seterusnya. Dan itu derajat itu jumlahnya tidak akan ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita yang kumpul di sini tidak sama. Kita derajat di depan Allah ini nggak ada yang tahu. Kadang-kadang orang yang sederhana isuk mangkat ke sawah, siang balik, kenjing gitu deh bae, acuk narabi, bau. Tapi karena dia saking seringnya di sawah sehingga nggak pernah dosa. Dosanya sedikit, begitu masuk ke alam barzah, kata malaikat, loh ini orang kok bersih nggak kayak tetangganya yang kemarin, padahal tetangganya kiai. Ini yang ini apa, tukang sawah, tukang tani. Lo ternyata tukang tani tapi ahli ibadah, ahli tutulung. Setiap harinya selalu di sawah. Untuk ngomongkan batur, ente naon. Karena syariat melanggar, tapi karena amal nama sederhana baik. Oh ternyata orang yang demikian mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cerita-cerita model demikian itu ketika kita masih hidup masih dongeng. Kita masih dongeng. Ngimpi. Oh, kita baru tidur. Kita sedang tidur. Tidur itu kalau ngimpi kan hanya cerita doang. Ayo ujuk-ujuk isuk. Aing tadi puting ngimpi, masya Allah luar biasa wis. Yuk. Sesuai sarang impian yang dia terima, itu kan cuman impian, cek bahwa turana. Artinya bukan kenyataan. Nah, dawan-dawan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disampaikan melalui Al-Quran atau Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika masih kita di dunia ini masih bayangan. Tapi karena kita mukminin, minal mukminin, orang yang beriman kepada Allah, apapun yang datangnya dari Allah dan Rasulullah, kita beriman 100%. Sekuat-kuatnya kita tetap beriman. Nah, ketika kita mati,
idza matu intabahu, maka ketika kita mati kita sama dengan bangun dari tidur. Kalau udah bangun dari tidur ya nyata semua. Oh si orang kieu si orang. Oh si orang gitu. Lamun kita baheula keur hirupna ngaji kitab yang maha benar itu kitab Quran, sama sekali tak aya bohongna. Yakin seyakin-yakinnya 100%, tidak berkurang 1% pun Quran itu maha benar. Dan Kanjeng Nabi juga begitu. Kanjeng Nabi orang yang 100% benar, tidak ada yang bohong. Ketika kita mengikuti ajaran Nabi, membaca Al-Quran, maka apa yang akan kita terima? Semuanya itu berita yang benar. Makanya ketika ada berita rame-rame, siapa yang dapat berita paling sahih, dia itu orang yang paling hebat. Nah, orang-orang yang rame-rame itu yang paling sahih, paling benar beritanya adalah orang-orang yang beriman, yang membaca Quran, membaca hadis Nabi, mengikuti ajaran Nabi, termasuk membaca karangan-karangan para ulama seperti ini. Kita berupaya mencari informasi tersahih, informasi terbenar. Jangan sampai kita menjadi orang-orang yang dibohongi oleh alam dunia. Dunia ini adalah pembohong. Dunia ini adalah bohong-bohongan. Yang benar adalah hari nanti kalau sudah akhirat. Mana ulah kagila-gila. Hari di alam dunia ulah kagila-gila. Ya senang lah, mangga. Ulah kagila-gila. Orang kalau sudah senang, ya, maka apa kata pepatah? Orang kalau sudah senang maka hilang kewarasannya. Makanya ulah kagila-gila. Ya senenglah ka istri ka awewe. Nu halal eta mah. Ari nu batur mah keun wae da. Geulis tapi nu batur keun wae. Ulah hayu bae ditingalikeun. Pokoknya itu haram dan nu batur mah haram. Ditempokeun bae. Sing teu hafal ya, nempokeun barang haram itu matak menjadi penyakit yang menjadi bibit penyakit bibit penyakit itu apa? Kerusum corona virus akan menjadi virus dalam hati kita ketika kita suka memandang hal-hal yang haram. Mimitina kita asik-asik saja. Eta virus teh masuk dalam hati kita, grogoti. Kalau sudah virus itu pasti menggerogoti terus. Geus dianggo peureum ge emut bae. Eta janda ya Allah. Eta janda ya Allah. Geus jadi ustad teh masih janda bae. Eta gara-gara virusna dibiarkan masuk. Semakin kolot, semakin kegila-gila. Na'udzubillah. Eta virus jangan dikasih kesempatan masuk dalam jiwa Anda. Jadi supaya toh Anda itu sudah mendapat yang halal. KBG gaduh naon halal. Supaya nu halal itu terasa nikmat,
ceritana gitu supaya halal itu nikmat. Carananya itu apa? Jangan biasakan menikmati yang tidak halal. Yes, perem. Itu senjatanya. Nanti kalau yang kita lihat adalah yang halal, lami-lami jadi nikmat lihat mau halal teh. Jadi ente enak ninggal no haram. Tapi lamun dibiasakan ninggal no haram, lami-lami ninggal no halal teh teh enak. Senajan geulis. Mana ente aneh. Ongkoh istri sakitu geulisna. Pamagat sakitu kasepna. Dibuang. Yang aneh. Aya teu. Nu jalmi istri nu geulisna dipirak ditinggalkeun malah ngilarian awewe anu barang teuing. Gara-garana naon? Gara-garana aya bumbu. Aya pecin. Jadi rasa cinta itu aya pecin. Kalau pecin itu sudah masuk, walaupun pendek, hidung, gendut, pengek, asa lenjang, asa gelis, asa macam-macam. Itulah terus bumbu masuk. Nah, pelet itu kan kenapa Anda terima? Kenapa Anda cari? Pelet itu yang apa? Yang salah itu bukan yang melet, tapi yang menerima pelet itu. Kunaon dah, ongkoh apal itu teh racun. Tapi kunaon mangga. Mana ti ayeuna nya. Dos lah dikeureuh bae nu aya nu dirompok. Ulah sok luak liek di tatangga. Yo kali ganena nu karar itu teh garanjeun ongkoh. Sora seuri. Ari ngalohan kanu bujangan mah masih mending, tapi da bujangan ari tos kolot nih. Beda deui. Ya Allah, dunia itu dunia. Tipuan. Dan nanti yang sebenarnya ketika kita sudah mati, intabahu, maka kita akan sadar betapa bodohnya kita di alam dunia yang selalu ngikutin hawa nafsu. Itu nanti akan ada penyesalan. Di akhirat itu nun soleh nyesel komo anu kurang ajar. Nu salehna nyesel kumargi baheula ibadahna kurang serius, kurang beneran, kurang macam-macam. Komo anu kurang ajar. Menyesal karena baheula di alam dunia lalaworan. Geus teu bisa disusulan deui. Jadi menyesal beneran. Karena beneran intabahu. Al-kabirul muta'ali al-kabiri al-kabiri kang gede, kang maha gede, al-muta'ali kang luhur. Yang maha besar itu hanya Allah. Yang atas itu hanya Allah. Kita ini apa ya? Cuman kaya-kayanya aja. Ya kadang-kadang kita itu tadinya biasa-biasa bae. Jadi luhur peda di alam bae ku tetangga. Duh akang mah jadi akhirnya jadi luhur gitu. Da padahal asli namanya sakieu bae moal mata luhur ya. Makanya selalu kita ingat bahwa semuanya itu kita mencuri sifatnya Gusti Allah. Nah, supaya kita tidak mencuri sifatnya Allah, kita berjuang untuk selalu sa'ayana. Sa'ayana itu
bahasa gampangna tawadhu. Tawadhu itu kumaha? Saayana. Kita berperilaku saayana. Ketika kita min ahli ilmu dihormati oleh orang lain, ya sewajarnya. Kalau ahli ilmi kelas desa ya segitulah. Tapi jaga keistiqomahan. Jangan kepingin kita itu baru kelas desa sudah hayang jadi kelas kecamatan. Kakaragi kecamatan hayang kelas kabupaten. Manansim guring daek teh. Mapayan desa-desa. Hayang jadi jalmi anu boga ilmu tingkat desa. Supaya naon? Supaya tingkat desa bae. Bung jadi tingkat kabupaten. Kuring mah jadi pengurus NU terus Islami. Nu pusat, nu kabupaten, nu naon? Ya. Bobohongan. Jadi kita mending saayana bae. Mending naon? Saayana. Samestina saayana. Wassalatu utawi rahmat azim wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina Muhammadin. Muga tetep ing atase Gusti kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-hadi kang nuduhakeun minad dhalali saking sesat. Orang yang punya gelar al-hadi hanya siapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang mengikuti jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mewarisi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu membawa ilmu. Akhirnya ilmu itu ditularkan kepada para sahabat, oleh para sahabat ditularkan kepada tabi'in, terus ke kita, ke ulama. Maka ketika kita berjuang memperjuangkan ilmu, itu sama dengan memperjuangkan ingin mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kita al-hadi minad dhalali dari kesesatan. Wa ala alihi lan tetep ing atase keluargane Nabi wa ashabihi lan pira-pira sahabatnya Nabi. Sholawat itu yang pertama kepada Nabi, yang kedua kepada keluarga Nabi. Keluarga Nabi itu siapa? Keluarga Nabi itu yang pertama adalah Fatimah dan Sayyidina Ali dan wabnahuma dan putrana Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah yaitu Sayyidina Hasan wal Husain. Lah kan kalau hukum di dunia itu kalau putra itu otomatis ayah incu, laras ente. Ayah putra pasti ayah incu, itu mah terus pasti. Kapan ayah incu pasti ayah buyut. Dan seterusnya ila yaumil qiyamah. Dan itu didhawuhkeun ku Kanjeng Nabi, kullun nasab mungkoti ontakuma illa nasabi. Semua nasab itu akan putus kecuali nasabku ila yaumil qiyamah. Nah itu sudah digariskan oleh Allah sebagai sunatullah. Ya jangan diingkari. Kok sekarang ada Habib, ada Sayyid, ada itu mah sudah seperti itu. Kersaning Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Loh ternyata jalur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang dibawa oleh Nabi yaitu hidayah dan salamah, keselamatan. Itu diturunkan kepada dua jalur. Yang pertama jalur nasab, yang kedua jalur ilmu. Kalau orang itu masih punya jalur nasab kepada Nabi, cucu Nabi, buyut Nabi,
canggah Nabi, wareng Nabi, itu berarti masih jalur. Ada yang jalurnya jalur ilmu. Ketika kita ini belajar kepada guru kita, guru kita belajar kepada gurunya, terus sampai nyambung kepada Nabi Muhammad SAW, insya Allah Anda berarti nyambung dengan Rasulullah. Nanti akan dibawa oleh malaikat, dibawa rombongan ini masuk ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau kita ini ilmu lain, nasab komo, udah pengek, kajian ngaku Habib be, hari pengek punya kalah kumaha sahnu percaya, ya memang lain. Kumaha supaya kepada intisab kepada Nabi, ya udah kita jadi pecinta mereka. Jadi pecinta mereka. Kita cintai para ulama, kita cintai para habaib, sudah. Sebab kata Nabi, apa? Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang mencintaiku, maka dia akan bersamaku di surga. Wa man ahabbani dakhalal jannah. Dan siapa yang mencintai orang-orang yang mencintaiku, maka akan masuk surga. Sampai ila yaumil qiyamah. Hanya dengan cinta, hanya dengan mahabbah inilah satu-satunya jalan terakhir yang kita andalkan untuk kita bawa mati, menjadi jimat satu-satunya supaya kita menjadi orang yang selamat. Amin ya robbal alamin. Maka jangan ikut-ikutan orang-orang sekarang yang berani menghina Nabi, menghina zuriyah Nabi. Kalau menghina perorangan mah masih mending. Si fulan ini bukan turun Nabi umpamanya, Nah itu kan kalau dia tahu, kalau enggak tahu kan bahaya itu. Ya wis lah, kita jangan coba-coba bermain api. Tudage. Kita nggak bisa menghormati para zuriyah Nabi karena mereka pada minta uang. Saya wong minta kok pusing-pusing. Kalau punya bere. Kalau enggak punya ya sasadu. Hapunten abdi nuju teu nyepeng artos gitu. Soalnya tangannya keur nyepeng rokok. Itu mah bahasa bulit. Abdi nuju tegaduh artos gitu ta. Untuk nuju nyepeng artos keur nyepeng rokok. Jadi urang teh disayang ku Kanjeng Nabi, disayang ku Allah, pedah aya habaib dongkap ka rompok urang. Saha anu nitah maranehna dongkap ka urang? Eta Gusti Allah menyebarkan hidayah, menyebarkan kasih sayang Nabi kepada kita. Bahwa kita di dongkapan ku habaib itu berarti kita disayang oleh Nabi. Ya tapi kan hari nyantong pakai topat api. Kasih gitu. Mereka minta uang. Kalau kita punya, kenapa tidak? Toh uang kita juga itu hanya titipan. Ya kodok lah. Makanya kalau punya uang jangan disimpan di jero hati. Disimpan di jero endong ngodokna babari. Tuh gara-gara disimpan di jero hati jadi hese ngodokna. Ya toh mereka ndak maksa. Tapi ke abdi maksanya, bongan daek dipaksa. Ya ulah daek dipaksa. Kalau habaib yang datang ke saya itu, kalau orangnya galak-galak,
Saya sambil senyum-senyum, jangan galak-galak cepet tua, Bib. Pak masih kepengen kawin sana? Iya. Makanya jangan galak-galak, nanti cepet tua. Saya heureuy gitu aja. Tapi enggak niat ngecek pelekan apa. Yang penting kita itu enjoy santai. Jangan kita takut, malah dibentak-bentak. Wong mereka juga manusia. Mereka juga manusia. Juga butuh uang, juga butuh macam-macam. Ya mereka punya anak, punya istri. Kalau tidak sempat usaha ya pasti kamana deui. Etang-etang urang teh ngabantos Kanjeng Nabi, ngabantos naon zuriyahna Kanjeng Nabi. Eta insyaallah wallah akan dijamin man ahabbani kana ma'i fil jannah. Jaminan Kanjeng Nabi. Nanti kalau Anda kehabisan uang berapa saja kepada dzurriyyahku, kata Nabi, nanti saya yang bayar di surga nanti. Kanjeng Nabi yang bayar. Tong khawatir. Berarti ketika kita masihan artos Kang Habib sarua jeung ngutangan Kanjeng Nabi. Aisa. Mangga-mangga kalebet. Ai dirinya macan masuk. Ngelamun sarompok ieu dibawa ke surga berarti can masuk. Waalaikumsalam. Jadi ceritanya seperti itu. Kita teh kumaha saayana gampang nama itu. Mudah-mudahan orang sadayana selalu disayang ku Allah dan ku Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Wa ashabihi lan para sahabat Nabi. Sahabat Nabi itu siapa? Ya sahabat Abu Bakar, Umar. Siapapun sahabat Nabi itu wajib kita cintai karena mereka orang-orang yang paling dekat sama Nabi dan orang yang dijamin oleh Nabi akan masuk surga. Sahaan untuk yang enggak masuk surga. Puntangan mereka. Kita hari muntangan Kanjeng Nabi pun memuntang lagi loba. Buating lamun dikumpulkan di satu lapangan gitu. Nu deket ke Kanjeng Nabi mah para ulama, para solihin. Urang mah teuing sabaraha kilo gitu. Ya wes seorang muntangan para kampung kiai kampung we lah. Abdi nyepeng akang we nya. Ulah ka saha-saha. Moal aing mah aing ka guru kuring, terus ka guru papuntang-puntang. Alladzina khalusat alladzina tegese mangke khalusat kang murni lahum gadue alladzina opal a'malu pira-pira amal wasofat lan bersih minhum saing alladzina opal ahwalu pira-pira tingkah. Amal itu amal anggota badan, kalau ahwal itu sikap hati. Jadi jalmi itu nu dinilai ku Allah ya amal ya ahwal. Kalau amalnya benar, ahwalnya benar, insya Allah. Kalau amalnya benar tapi ahwalnya itu benar, na'udzubillah. Wa ala jami'i man lan ing atas kabehane wong ittaba'a kang anut soman hum ing alladzina. Bima ing dalam barang lahum kang ketu alladzina mim mahamidis sifati saking biro-biro sifat-sifat kang terpuji. Kita mengikuti mereka dengan apa? Yaitu dengan akhlakul karimah, sifat-sifat yang terpuji, wa mahasinil khilalilan tegese biro-biro tingkah kang bagus. Makanya kita sering kumpul kiai, sering kumpul guru-guru, sering kumpul teman-teman itu supaya orang ngerakeun lamun rek melenceng. Lamun orang masih boga rasa era
ngadamel kagorengan itu insyaallah mah selamat. Kelas urang ya, kelasna urang minimal boga ka era. Sebab kata Nabi, idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Kalau kamu sudah nggak punya rasa malu, ya silahkan terserah berbuat semau gue. Jadi orang masih boga rasa izin, mana kumpullah kepada orang-orang soleh supaya kita hati. Orang-orang yang tercebur ke dunia maksiat, naudzubillah, sampai zina, naudzubillah, itu gara-gara jauh dengan para ulama. Kalau kita sering bergaul dengan ulama, sering majelis taklim, insya Allah kita masih buka khairat. Entah pantes mangkara kiai bebencengan jeung janda. Tapi yang namanya era itu, izin itu kudu dirawat. Lah ayeuna ieu mah. Zaman ayeuna era mah tos ditutup ku HP. Sanaos di luarna ustad tapi keur di kamarna uruh masyaallah. Jadi apa kira-kira? Ngabukaan HP ka mana-mana. Terus gambar naon bae masuk. Kira-kira kumaha hari gitu. Naudzubillah. Makanya ari wayah sare teh HP tutup. SIM kuring mah HP hiji kanggo duaan. Istrinya ieu, urangnya ieu. Jadi lamun orang kurang ngajar teh kanyawan ku istri. Ini bawa bukan anu kieu. Kan eranya. Era dibaca ku istri pan era. Minimal era heula ku istri. Gaya terus naon? Era ka Gusti Allah. Ini kelas urang. Kelas urang mah minimal masih boga era. Mudah-mudahan ku izin ieu orang selalu dibina diarahkan ku Allah Subhanahu wa taala ngahindarkeun tina sagala kemungkaran, bisa lurus manut kana ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du wallahu a'lam.